A bobl Tresgidiau. A bobl Tresgidiau. A bobl Tresgidiau. Mae hi'n ddiwrnod braf o haf, a'r blodau'n ysgwyd yn yr awel gynnes, a'r ehedydd yn canu. A mae pobl Treisgidiau wedi penderfynu bod hwn yn ddiwrnod ardderchog i fynd am dro i'r wlad. Ac wrth bendroni beth i fynd gyda nhw, mae Plismon Bŵt yn edrych trwy lyfr nodiadau. Wel, da ni di gwneud hi rwan, sbiwch, yn fy llyfr nodiadau mor glir ag a gall o fod, mewn du a gwyn yn fy sgrifen i fy hun wedi arwyddo efo'r dyddiad. Wel, dudwch wir, Plismon Boot, be da ni di wneud? Gwneud? Mi dduda i be da ni di wneud. Da ni di anghofio pen blwydd Trempyn, dyna da ni di wneud. Trempyn, druan, roedd o'n edrych mor drist y bore yma. Mae'n rhaid gwneud rhywbeth, gadewch i mi feddwl. A wn i, mae Trempyn yn hoffi'r wlad. Mi ofynnwn ni iddo fo ddod am dro efo ni. Ddwedwn ni ddim yn bod ni'n gwybod am ei ben-blwydd o, ac fe rown ni barti surprise iddo fo. Great! Syniad gwych! Wei! Fe wna i syrcas iddo fo. A fe wna i'r picnic. I ffwrdd â Charlie adre a dechrau edrych trwy focs o driciau. Mae'n rhoi spring fawr o dan ei het, llenwi bocedi gyda hancesi lliw a rhoi dŵr yn llygad y dydd. Roedd Margo newydd orffen paratoi'r picnic pan glywodd sŵn troed trempyn ar y llwybr. Helo, Trempyn. Ydan ni am fynd am dro i'r wlad. Fyddet ti'n hoffi dod efo ni? Na, dim diolch, plismon Bŵt. Sa i'n teimlo rhy dda heddi. O, dewch, plîs, Trempyn, plîs, er fy mwyn i. Mi fydda i mor drist os na ddewch chi. Margo annwyl, shwd allen i dy wneud di'n drist? Wrth gwrs, da fi. Mae hwn yn edrych yn lle da i gael picnic. Mae Margo'n taenu lliain mawr ar y borfa ac yn dechrau gosod y bwyd allan. Mae 'na deisennau bach a threiffl mawr. A digon o sudd oren. Tra mae'r lleill, y pen arall i'r maes, wedi dod o hyd i fwrni gwellt. Campus! Yn union fel cylch syrcas! Mae Trempyn yn galw ar Margo i ddod draw i weld triciau Charlie. Mae'r simbal yn seinio, a dyma Charlie'n troi tros ben o'r bwrni yn syth i ganol y cylch. Mae pawb yn curo dwylo a gweiddi hwrê. Boneddigion! A boneddigesau! Mae heddiw'n ddiwrnod arbennig. Mae'r sioe yn anrheg pen-blwydd i'n ffrind annwyl Trempyn. Pen-blwydd hapus iawn i ti! A dyma'r sioe yn cychwyn. Mae Margo Plismon Bŵt yn chwerthin cymaint nes bod 'i boliau'n dost. Mae Margo'n curo a churo'i dwylo a trempyn y chwibanu'n uchel. Ar ôl i'r sioe orffen, mae Margo'n agor ei basged a thynnu teisen ben-blwydd hardd allan. Mae'n hi rhoi ar ganol y lliain, a plismon bŵt yn cynnau'r gannwyll. Maen nhw i gyd yn dymuno pen-blwydd hapus i Trempyn. A phawb yn gweiddi hwrê! O, diolch yn fawr i chi gyd. Dyma'r parti gorau ges i erioed, a na lle ro'n i'n meddwl eich bod chi wedi anghofio mhen blwydd i. Anghofio dy ben-blwydd di, Trempyn, o, byth!